A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo oix gorngv taux deix mbuo mienh ginv haaix nyungc, mbuo ziouc duqv wuov nyungc. Fai mbuo gorngv taux sienv haaix nyungc jauv, sienv haaix nyungc ga'naaiv, mbuo ziouc duqv wuov nyungc nyei oc. Aav dangh mbuo jiex ndaangc gorngv taux naaic nor, mbuo gorngv joux mbuo mienh waac. Mbuo mienh ninh mbuo maaih joux waac gorngv, maiv ko lo, maiv ko lo, gu'nyuoz yietc ndui zoh. Mv ko lo, mv ko lo nyei mienh se sekv-sekv nyei yiem, waac yaac mv gorngv, jatv yaac mv jatv, haaix nyungc yaac mv ko lo, maaih nzuih yaac hnangv mv maaih. Mienh gorngv waac ninh yaac mv gorngv, gapv-gapv nyei. Mv nyungc mienh mv ko lo, mv ko lo, gu'nyuoz yietc ndui zoh bun cing gorngv ninh nyei nzuih ninh mv gorngv cuotv hnangv, baac ninh nyei hnyouv gu'nyuoz naaic maaih ziex nyungc camv nyei yiem jienv ninh nyei hnyouv, dapv jienv ninh nyei hnyouv, an jienv ninh nyei hnyouv nyei. Ninh mv gorngv cuotv oc. Mbuo mienh se daaih hnangv naaiv gorngv, mv gorngv waac mv bun cing gorngv ninh mv haih gorngv fai ninh mv hiuv, mv zeiz. Gu'nyuoz maaih camv nyei mv baac ninh mv gorngv hnangv. Mv gunv longx fai ciouv, gu'nyuoz maaih yietc ndui waac dongh ninh mv duqv gorngv cuotv. Hnangv naaic mbuo mienh gorngv, mv ko lo, mv ko lo, gu'nyuoz yietc ndui zoh oc. Aav dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx nzung ndaangc oc. Liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Sienx Ziouv Ziouv duqv baengh orn, mienh muoz maiv dungx faix youh. Maaih mienh camv sienx Ziouv daaih za'gengh duqv njoux, Ziouv bun mbuo dauh dauh baengh orn. Mienh muoz doqc haiz liuz zungv, yietc zungv goiv hnyouv sienx Ziouv. Zien gengh zien, zien Tin-Hungh mbuo cingx duqv njoux, yaac maiv zeiz nduov mbuo ganh daaih. Laengz zingh maiv Ziouv gouv longx, lingh wuonh maiv zuqc nzauh waang. Ziouv ceix fuqv bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, Ziouv bun mbuo yietc liuz njien-youh. Mienh muoz-doic aac, mbuo gorngv taux meih duqv ei dongh meih ginv daaih nyei. Ziex nzunc dongh mbuo duqv nyei ga'naaiv naaic mbuo ganh ginv daaih, mv baac mbuo ganh zungv horpc hnyouv. Maaih deix mbuo funx ziangx mbuo ginv longx jiex nyei, mv baac mbuo duqv daaih buatc mv yaauc yaac maaih nyei orqc. Maaih deix mbuo jiez gorn mbuo ginv, mbuo yaac mv jangx taux gorngv ginv liuz mbuo oix zuqc longc, oix zuqc nyanc, oix zuqc zuqv, oix zuqc daapc. Mv baac mbuo ginv daaih, norm ziangh hoc mbuo buatc nzueic, ginv taux biauv mbuo liemh zeih buatc mv horpc hnyouv mi'aqv yaac maaih nyei. Maaih deix hnangv mbuo maaiz leiz-jaaix, weic zuqc mbuo nyanc leiz-jaaix, zeiz nyei saah, mbuo maaiz leiz-jaaix, mbuo daaih zuqc nyanc leiz-jaaix. Meih maaiz leiz-jaaix nzuonx daaih gorngv meih oix nyanc jiex biauv lai, meih oix nyanc faanh-mbouh, meih oix nyanc fu'nyiemv, meih oix nyanc sopc, ninh daaih mv maaih niaa, weic zuqc meih Ginv nyei ziangh hoc meih mv duqv ginv nyungc ga'naaiv. Maaih deix meih oix nyanc dungz orv, mv baac meih mingh maaiz juqc jai nyei orv. Hnangv nor nor, meih daaih zuqc nyanc dongh meih maaiz daaih nyei, cuotv liuz gorngv meih laengz guangc hnangv. Mbuo ginv mbiauz, ginv jai, ginv dungz, fai ginv lui-houx. Maaih deix ziangh hoc mbuo ganh ginv daaih, maaiz lui-baeqc nzuonx taux biauv mv horpc hnyouv, feix duqv yie cingx longc lui-siqv mv zeiz, buatc baeqc mv deix mv nzueic. Fai maaih deix taux biauv daaih la'guaih longc douc longc duqv nyei, buatc ninh yietv loz deix, benx-jouc deix, mbuo ziouc hnamv hnamv, naaiv m'nziex mba'hnoi yie longc wuov nyungc setv nor nziex zungv aengx gauh nzueic naaiv mv bei. Gengh zien ninh daaih fih hnangv nyei lorqc. Haaix nyungc mv taux mbuo nyei buoz mbuo buatc wuov nyungc yaauc. Taux mbuo nyei buoz yiem douc mv lauh mbuo daaih buatc ninh mv yaauc mi'aqv, mv nzueic mi'aqv. Mbuo mienh yaac fih hnangv nyei. Ziex nzunc mbuo caux mienh jiu doic, mbuo yaac mv jangx zuqc gorngv mbuo zuqc longc haaix nyungc doic, mv baac meih ginv caux haaix nyungc doic, jiu zuqc haaix nyungc mienh, meih ziouc duqv wuov nyungc doic. Mbuo caux haaix nyungc mienh camv, mbuo ziouc hnangv wuov nyungc mienh gauh camv. Hnangv naaic Ging-Sou se daaih gorngv, mv dungx nduov mbuo ganh, gorngv mbuo caux mienh waaic mienh mv baac mbuo mv zeiz mienh waaic mienh. Mbuo caux douc, mbuo muangx douc, mbuo mangc douc, mbuo gan douc, mbuo ndongc haaix yaac maaih nyungc baav dongh wuov mbuo zuotc ninh mbuo zoux, zuotc ninh mbuo gorngv. Mbuo haiz ninh mbuo gorngv maac deix dongh joux waac mbuo mv oix, mv baac aav dangh mbuo ziangh haaix aengx caux ninh mbuo gorngv nyungc waac mbuo zungv hiuv, weic zuqc mbuo guenx mi'aqv, caux ninh mbuo nitv fatv daaih se hnangv nor nyei. Dongh meih gorngv nyei haaix nyungc, meih ziouc duqv wuov nyungc aqv. Maaih deix ziangh hoc mbuo haaix jangx mv zuqc ginv, mbuo yaac mv duqv ginv gorngv mbuo oix gorngv haaix nyungc, mv baac taux ziangh hoc mbuo ziouc duqv daaih. Meih daaih duqv dongh meih ginv daaih wuov nyungc wuov. Maaih deix ziangh hoc mbuo se gorngv mbuo mv ginv aqv, hnangv haaix nor yaac duqv nyei. Beiv hnangv mbuo mingh nyanc hnaangx, mbuo njiec mungv mingh hei la'haaix nyanc hnaangx, deix mienh naaic gaax meih nyanc haaix nyungc, haaix nyungc yaac duqv nyei. Nyanc hnaangx fai nyanc mbuonv, nyanc miv sienx. Mbuonv se miv sienx orqc, Zong Guoqv mienh muoz nzengc heuc mbuonv. Nyanc mbuonv fai nyanc hnaangx, gorngv nyanc miv sienx wuov, mv hiuv haaix nyungc yaac duqv nyei, maaih haaix nyungc nyanc haaix nyungc. Mv baac ginv daaih mbuox liuz, aav dangh meih duqv daaih, meih daaih zuqc nyanc wuov nyungc. Maaih deix ziangh hoc mbuo yaac mv duqv hnamv daaih gorngv la'guaih haaix nyungc yaac duqv nyei. Mv gunv mbuo gorngv mbuo mv ginv, mv baac gengh zien mbuo nyei maengc hnoi-hnoi oix zuqc ginv nyei. Dongh meih gorngv nyanc haaix nyungc yaac duqv nyei, mv zuqc hnamv haaix nyungc aqv, nyanc naaic. Dongh meih gorngv mv ginv nor hoc meih daaih dingc hnyouv mi'aqv, gorngv meih longc wuov nyungc mi'aqv. Mbuo mienh nyei maengc hnoi-hnoi zuqc maaih ginv nyei jauv. Hnoi-hnoi zuqc maaih bun mbuo dingc hnyouv. Yie ih hnoi oix mingh ndeic fai oix yiem biauv? Ih hnoi oix mingh jaauv gong fai oix mingh yie ganh nyei buonc? Ih hnoi yie oix mingh hei fai njang hnoi mingh? Yie ih hnoi oix maaiz nyungc ga'naaiv fai zuov dieh nzunc daaih maaiz? Ih hnoi yie oix nyanc nyungc lai fai njang hnoi daaih nyanc? Mbuo hnoi-hnoi maaih jauv bun mbuo ginv nyei. Ziex nzunc mbuo mv hiuv duqv, mv baac mbuo duqv daaih, se weic zuqc mbuo mv hiuv duqv ginv haaix nyungc, mbuo ziouc duqv dongh wuov mbuo mv ginv wuov nyungc ga'naaiv wuov. Naaic se dorngx mbuo ginv mi'aqv. Mbuo oix zuqc longc dongh mbuo ginv daaih nyei. Fai dongh mbuo mv duqv ginv mv baac mv maaih ganh nyungc bun mbuo ginv daaih nor, dongh mbuo mv duqv ginv wuov nyungc ziouc taux mbuo nyei buoz daaih. Mbuo mienh maaih camv nyungc dongh mbuo ganh dingc, mbuo ganh ginv daaih mv baac mbuo ganh mv oix. Yiem meih nyei maengc meih ganh duqv ginv liuz fai? Meih ganh duqv ei jienv meih oix wuov ginv mi'aqv fai? Ih zanc meih yiem naaiv seix zaangc meih ginv ziangx meih nyei Ziouv mi'aqv fai? Ginv ziangx siang-maengc nyei Ziouv, ginv ziangx nqa'haav hingv nyei dorngx, ginv ziangx liepc dingc hnyouv ziangx gorngv yie yangh naaiv mingh nyei maengc, yie zoux nyei sic, yie zoux nyei gong, yie gorngv nyei waac, yie zoux nyei nyungc-nyungc, yie oix ei dongh yie ginv daaih wuov. Meih funx jiex nyungc jauv nyei fai? Weic zuqc naaiv longc jienv haic. Se gorngv mbuo mv funx haaix nyungc la'guaih yiem jienv mingh, mbuo daaih la'guaih duqv dongh mbuo maiv oix duqv nyei ga'naaiv. Mbuo mv gaengh maaih jaa nyei mienh, mbuo daaih zuqc ginv nzengc aqv. Ginv dorng jaa caux haaix dauh, haaix dauh mbuo haiz gauh eix deix, gauh horpc deix hnyouv, meih daaih zuqc ginv wuov dauh. Maaih deix mbuo mv ginv, domh mienh ginv bun mbuo, mbuo daaih mv maaih dorngx ginv, mbuo daaih longc mi'aqv, bun cing gorngv mbuo mv baac ginv dauh mienh nyei. Mbuo ginv daaih nqa'haav hingv ndongc haaix maiv oix, ndongc haaix nzorng, ndongc haaix qiex jiez, ndongc haaix youx, mv baac oix zuqc longc weic zuqc mbuo laengz liuz aqv, mbuo ginv liuz aqv, dongh naaiv aqv. Hnangv naaiv nor, mbuo nyei maengc hnoi-hnoi yiem nyei naaiv, mbuo mv maaih dorngx, mv maaih ziangh hoc gorngv yie mv zuqc ginv. Nyanc nyei, hopv nyei, longc nyei, zuqv nyei, mingh nyei, yiem nyei, nyungc-nyungc oix zuqc ginv nzengc. Hnangv naaic meih ganh oix zuqc hiuv duqv gorngv, meih nyei ziangh maengc longc jienv jiex dongh mbuo oix zuqc ginv se ziangh maengc nyei jauv. Ginv ziangx mi'aqv fai? mbuo nyei ziangh maengc nyei jauv, mbuo mouz laanh mienh zungv oix zuqc yangh jienv mingh, oix zuqc gan jienv diuh jauv mingh. Mbuo ziangh maengc, mbuo dingc haaix diuc jauv, mbuo nyei hnyouv ziouc oix dingc gan jienv wuov nyungc mingh. Mbuo haih ei jienv wuov nyungc ga'naaiv zoux. Mbuo ginv zaangc haaix nyungc, mbuo ziouc sienx wuov nyungc. Mbuo ginv kaux haaix dauh, mbuo ziouc sienx haaix dauh. Mbuo ginv wuov dauh nyei jauv, mv gunv yietc nyungc, i nyungc, buo nyungc, mbuo ziouc oix zuqc duqv dongh ndor mbuo ginv daaih wuov deix wuov, dongh wuov deix. Hnangv naaic lingh wuonh se benx yietc liuz yiem nyei. Dongh naaiv mbuo oix zuqc ginv se jienv jiex nyei dorngx, dongh norm dorngx. Ginv mangc gaax, meih hnamv daaih meih ginv mi'aqv fai? Mv gaengh duqv ginv fai aqv? La'guaih hnangv nor yiem jienv ndaangc, mv gaengh zuqc ginv. Da'baav mienh ginv camv jiex ndaangc, mv baac duqv daaih mv zeiz dongh wuov zien nyei yaac maaih nyei. Hnyouv camv daaih orqc, samx-soqv daaih, hungh hluotv aqv, dangh buatc mv nyungc yaauc, dangh buatc mv nyungc yaauc. Zoux mingh zoux daaih maaih deix zinh wuov mv ginv naaiv za'naaic lorpc lorpc zorpc zorpc nyei daaih gapv zunv nzengc dongh wuov zaangc. Hnangv nor yaac maaih nyei. Mv baac longc jienv jiex meih oix zuqc ginv taux horpc. Se gorngv meih ih zanc ginv liuz nqa'haav hingv meih ziouc duqv wuov nyungc wuov. Mbuo ih zanc ginv mbuo mv jangx taux nqa'haav hingv nyei jauv, mv baac ziex nzunc mbuo minc zinh hnamv nyei sic zoux daaih hoic zuqc mbuo nqa'haav hingv nyei maengc yaac maaih nyei. Dongh naaiv mbuo oix zuqc longx-longx nyei mangc, longx-longx nyei muangx, longx-longx nyei corngh, longx-longx nyei ginv, sienv taux horpc. Mbuo mv zeiz la'guaih yiem, mv zeiz gorngv hnangv mbuo mienh gorngv, la'guaih aqv lorqc, mv benx haaix nyungc, haaix nyungc yaac duqv nyei, haaix nyungc yaac longx nyei. Mbuo mienh gorngv njipv jienv m'zing yiem, se mv mangc, mv mangc haaix nyungc aqv, mv gunv haaix nyungc aqv, mv muangx aqv, mv corngh aqv. Hnangv nor yaac se mv zeiz. Mbuo oix zuqc muangx, oix zuqc mangc, oix zuqc hoqc hiuv nyei. Mv baac longc jienv jiex meih hiuv haaix diuc jauv, dongh wuov haih tengx duqv meih nyei lingh wuonh nyei bung ndau. Mienh muoz-doic, dangh mbuo dingh muangx dangh nzung ndaangc oc, liuz mbuo manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Lungh ndiev maanc guoqv nyei mouc fingx mienh, norm zaaih njiec qaqv baav zungv zengv ziouc. Zuov mienh naanc hei daaih baaix zengx ninh, norm lorqc haic yiem ninh nyei nza'hmien. Yie mbuo nyei Ziouv za'gengh Tin-Hungh, lungh ndiev maanc mienh dongh ninh zueih daaih. Yie mbuo zoux gorngv taux meih duqv ei meih ginv nyei. Maaih deix mbuo ginv nyei zienh, ginv nyei mienh, ginv nyei ga'naaiv, nqa'haav hingv mbuo buatc jaaix nyei, ginv duqv horpc nyei. Maaih deix ziangh hoc, taux ziangh hoc mbuo buatc naaiv mbuo mv horpc zuqc ginv, naaiv mbuo mv horpc zuqc longc, mbuo mv horpc zuqc sienv norm, mv baac mv fungc zoux, ginv daqc daaih oix zuqc longc aqv. Mbuo mienh nyei maengc, mbuo zuqc hnamv taux mbuo nyei lingh wuonh wuov bung ndau, mbuo nyei ziangh maengc. Weic zuqc ih zanc mbuo ginv naaiv nqa'haav hingv mbuo duqv, mbuo gorngv camv nyei oc, gorngv camv nzunc nyei. Ih zanc mbuo ginv, se ih zanc mbuo ziangh mv seix. Se gorngv mbuo oix nqa'haav hingv wuov seix hnangv haaix nor yiem, hnangv haaix nor nyanc, siouc haaix nyungc ga'naaiv yiem meih ih zanc maaih maengc, maaih qiex tauv jienv naaiv meih zuqc ginv. Se gorngv ih zanc meih mv ginv, nqa'haav hingv meih oix duqv nor meih mv haih maaih. Ih zanc meih zungv mv ginv nor, nqa'haav hingv meih hnangv daaih haih duqv daaih. Ih zanc meih oix zuqc siepv-siepv nyei hnamv, siepv-siepv nyei ginv, dingc hnyouv gorngv yie oix ginv lorz dongh ziangh maengc nyei Ziouv, lorz dongh lungh zaangc nyei Ziouv, lorz dongh mbuo mienh oix zuqc kaux wuov dauh Ziouv, lorz dongh wuov zien-zien nyei maaih nyungc-nyungc nzoih nyei, dongh wuov dauh Tin-Hungh ninh mv maaih zuqc seix hnoi yaac mv maaih muotv seix hnoi. Dongh wuov dauh Ziouv dongh waac mv zuqc kaux mienh, mv zuqc bangc mienh, mv baac ninh hiuv nzengc nyungc-nyungc. Dongh wuov dauh Ziouv dongh wuov ninh maaih ziangx njien-youh nyei dorngx bun jienv mbuo. Dongh wuov dauh Ziouv benx wuov njien-youh jiex nyei Ziouv. Dongh wuov dauh Ziouv benx tin-dorngh guoqv nyei Ziouv, benx nzueic jiex, cing-nzengc jiex, njang-laangc jiex, njien-youh jiex nyei dorngx se dongh wuov dauh Ziouv aqv. Meih ginv mi'aqv fai? Se gorngv meih mv gaengh ginv, taux ziangh hoc meih buatc jienv naaic norm ziangh hoc meih nyiemv, norm ziangh hoc meih tov, norm ziangh hoc meih ciouv. Mv baac se gorngv ziangh hoc jiex mingh nor, ninh za'gengh zaih mingh nor, mv haih noic mv duqv. Meih oix zuqc ih zanc bangc meih maaih maengc nyei ziangh hoc ginv. Mbuo ginv liuz horpc nyei, zeiz jauv nyei, mbuo oix zuqc aengx mangc mbuo nyei hmuangv doic, mangc mbuo ganh nyei mienh muoz, mangc gaax mbuo nyei cien-ceqv, mangc gaax mbuo juangc biauv nyei mienh. Maaih haaix dauh dongh maiv gaengh ginv, meih oix zuqc mbuox ninh, mv zeiz hnangv naaic nor ninh haih ginv dorngc nyei. Weic zuqc nyungc baav ga'naaiv naaic zien caux jaav lengh mv go mangc mv hiuv oc. Mbuo kungx ga'laaic zoux fih hnangv nyei, mv baac gengh zien ninh mv fih hnangv. Hnangv naaic nor mbuo zuqc ginv taux horpc liuz mbuo zuqc aengx mbuox dongh wuov maiv gaengh ginv nyei mienh, meih mbuo zuqc longx-longx sienv oc. Mbuo longx-longx mangc oc. Longx-longx beiv oc. Liuz mbuo ginv liuz mbuo haiz hnangv haaix nor zien, hnangv haaix nor horpc, mbuo aengx mbuox ninh mbuo zoux bun ninh haih ginv jienv mingh. Se gorngv mv zeiz hnangv naaic nor, yietc doic jiex yietc doic nyei mbuo daaih mbuo mienh muoz naaic la'guaih hnangv nor yiem. Se gorngv benx ganh nyungc janx, benx ganh nyungc fingx, ninh mbuo nyei zienh caux se maaih sou maaih mienh tengx njaaux jienv nyei oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Mv baac mbuo Iu-Mienh mbuo zaangc ong-taaix naaic mv maaih haaix dauh njaaux mbuo gorngv oix zuqc hnangv haaix nor zoux zeiz nyei saah. Sai mienh ninh mbuo daaih naaic ninh mbuo tengx mbuo mbouv, tengx mbuo sipv, tengx mbuo zoux m'deix jauv, zoux m'deix jauv-louc. Mv baac mv maaih sou gorngv mbuox mbuo, ov, mbuo zaangc yie nyei fu'jueiv fun-faqv aac, mbuo zuqc hnangv nor zoux oc, zuqc hnangv nor zoux. Ninh mv maaih deix waac zeiz nyei saah. Hnangv nor nor, mangc gaax, meih ginv, ih zanc meih ginv zaangc nyei, meih ginv mbuoqc ninh nyei, meih ginv daaih fu-sux ninh nyei wuov dauh, se dongh haaix dauh? Se dongh wuov yietc liuz ziangh jienv mbuo daic ninh mv daic, mbuo butv baengc ninh mv butv baengc, mbuo mau mbuo kouv ninh mv kouv wuov dauh fai? Ninh mv mau mv kouv, mv baac ninh bieqc hnyouv mbuo weic zuqc ninh benx jiex mienh. Ninh yiem jiex naaiv baamh gen, ninh ziouc hiuv duqv mbuo mau nyei dorngx. Ninh ziouc haih tengx mbuo, haih orn mbuo nyei hnyouv wuov dauh. Dongh naaiv fai? Fai meih ginv ndau waac fu'jueiv cuotv naaiv zoux gong la'guaih zorqv deix janx nyei ga'naaiv daaih zorpc jienv, daaih hietv jienv mbuo nyei mienh baaih gu'nguaaic fai? Meih oix zuqc ginv nyei. Mbuo mv zeiz sueih binc la'guaih haaix nyungc yaac longx nyei la'guaih zorpc jienv zaangc. Se gorngv meih zorpc jienv zaangc mv baac cih cuotv zien wuov dauh nor, taux ziangh hoc meih daaih oix zuqc mingh dongh meih mv oix mingh nyei dorngx. Meih oix zuqc duqv dongh meih mv oix duqv nyei ga'naaiv. Meih oix zuqc siouc dongh meih mv oix siouc nyei. Naaiv benx ndau waac taux naaiv norm ziangh hoc mbuo aqc duqv. Taux ziangh hoc gorngv yie mv longc naaiv, yie mv oix, yie maiv nongc, gorngv duqv. Gorngv duqv mv baac meih biaux mv ndutv weic zuqc meih zungv ginv ndaangc mi'aqv. Mbuo ziangh seix mbuo ginv naaic, ginv liuz weic nqa'haav hingv wuov seix mbuo duqv aqv. Yie gorngv naaic se ih seix ginv naaiv da'nyeic seix duqv. Mv zeiz gorngv da'nyeic seix naaic mbuo aengx cuotv nzunc tauv saeng daaih cuotv seix nzunc, mv zeiz dongh naaiv oc. Da'nyeic seix naaic gorngv taux mbuo nyei lingh wuonh wuov bung ndau wuov. Mbuo yiem mbuo nyei naaiv seix, mbuo yiem mbuo yangh gen nyei ziangh hoc, mbuo yiem naaiv orv sin nyei mv seix naaiv, mbuo ginv, ginv liuz weic mbuo nyei wuonh mbaeqv wuov seix wuov. Ih zanc mbuo ginv mbuo yietv dangh qiex mbuo ziouc duqv wuov mi'aqv. Liuz mbuo mienh muoz-doic mbuo hiuv nyei fai? Maaih ninh mbuo domh ndie-sai dongh ninh mbuo mingh zaah mangc liuz, gorngv taux sienx Ziouv nyei mienh oix dangx qiex nyei ziangh hoc ninh mbuo nyei hmien mueic hnangv deix nor njang, hnangv deix nor njang-laangc, hnangv deix nor mangc liuz nzueic nyei, mv maaih dorngx haeqv zuqc mbuo. Aengx caux jienv dongh mv gaengh hiuv duqv Ziouv nyei mienh yiem ndie-biauv dongh ninh mbuo oix dangx qiex nyei ziangh hoc ninh mbuo nauc, ninh mbuo heuc, maaih deix hmien niouv pien nzuih baengx pien nzengc, gamh nziex jienv nauc jienv noic mv duqv dangx qiex fai maiv oix dangx qiex fai gamh nziex haic nyei sic. Naaiv se mv zeiz gorngv daaih meih mbuo oc, mv baac maaih mienh za'gengh hnangv nor zaah cuotv daaih ninh mbuo buatc taux gorngv, weic haaix diuc sienx Yesu nyei mienh daic duqv sung, daic duqv njien-youh nyei. Taux ziangh hoc dangx qiex buatc ninh mbuo njien-youh nyei, maaih deix zungv baaux jienv nzung fai oix fu'jueiv baaux nzung bun ninh mbuo muangx jienv dangx qiex. Maaih deix mienh se haaix jangx zuqc se njiec mv njiec nyei ziangh wuov mingh mi'aqv. Weic haaix diuc? Weic zuqc Ging-Sou gorngv sienx Yesu nyei mienh maaih lamh hnamv se yiem mbuo nyei lingh wuonh wuov bung ndau. Liuz nor, mbuo daic se mv dorngx daic, haaix jangx mbuo njormh mingh hnangv nor. Se haaix jangx mbuo njipv jienv m'zing liuz aqv, mv bung nyei qiex mbuo mv tauv aqv, mbuo ziouc liemh zeih mingh taux wuov bung njang-laangc nyei dorngx, mingh taux njien-youh nyei dorngx, buatc jienv wuov bung ndau ndongc wuov nyei nzueic, ndongc wuov kuh yiem. Ninh ziouc maaih lamh hnamv dorngx, ninh ziouc a'hneiv. Maaih mienh daaih zipv ninh baeng jienv douh, fin-mienh baeng jienv douh daaih zipv ninh mingh yiem njien-youh nyei dorngx, zoux bun ninh maaih lamh hnamv dorngx hnangv naaic. Ziex dauh mienh dangx qiex nyei ziangh hoc mv haeqv mbuo, nzueic nyei mangc da'hnangv njormh mi'aqv hnangv nor, mbuo buatc jiex nyei saah? Se gorngv mv buatc jiex diuh nzunc mbuo seix samx mangc gaax oc. Zien-zien sienx nyei mienh se hnangv nor. Liuz aengx maaih dongh ninh mbuo aengx zaah mangc liuz, dongh buatc gamh nziex, buoz-zaux nyau ngaengc nzengc, hmien ciou nzengc, liuz nzuih baengx siangx pien nyei dongh mv deix naaiv ninh mbuo gamh nziex. Weic zuqc hiuv duqv gorngv mbuo yietv dangx qiex mbuo guangc jienv norm lungh ndiev, guangc jienv norm sei, yietv bieqc mingh taux wuov norm dongh wuov gamh nziex haic nyei dorngx, maiv doic nyei dorngx. Aengx maaih ninh mbuo nyei deix ga'naaiv, yiem hmuangx nyei hiuang orqv wuov dauh aengx baeng jienv douh nanv jienv ninh mbuo nyei ga'naaiv daaih taux zipv meih, tor jienv meih mingh. Meih oix mingh mv oix mingh mv baac oix zuqc mingh. Weic haaix diuc? Weic zuqc meih yiem seix zaangc nyei ziangh hoc, meih ziangh seix ziangh hoc meih daaih maiv ginv dongh waac horpc zuqc mingh njien-youh nyei dorngx. Meih mv ginv nor meih daaih mv duqv. Taux ziangh hoc meih oix mingh mv oix mingh meih oix zuqc mingh. Ziex dauh mienh m'zing haih njipv, ziex dauh mienh za'gengh mv haih noic duqv ninh mbuo nyei qiex dangx naaiv, buatc ninh mbuo kouv nyei. Camv dauh mienh zoux zingh ginx gorngv taux zinh ndaangc ninh mbuo nyei ong-gux, ninh mbuo nyei diex maac mv gaengh hiuv duqv Ziouv wuov zanc, ninh mbuo gengh kouv nyei. Bueix ndie-biauv yaac nauc daaih siangx haeqv Janx nyei. Yiem biauv nauc daaih bun laangz zaangc mienh zungv haih njormh. Se gorngv ninh mbuo jiex seix mingh, zoux baac fai mv gaengh baac yiem ninh mbuo yinh zong gu'nyuoz mbuo yaac za'gengh haiz namx nyei. Liuz dangh zoux baac ninh nyei sei, zoux baac ninh nyei jauv, ninh yinh sung mingh, mv baac namx duqv lauh nyei, yaac za'gengh aav dangh haiz naaiv haiz wuov, weic zuqc naaiv se benx yiem hmuangx wuov dauh nyei gong. Mienh muoz-doic, mbuo Iu-Mienh mv maaih camv. Mbuo Iu-Mienh mv maaih guoqv, mbuo Iu-Mienh mv maaih mbuo ganh nyei ga'naaiv. Hnangv naaic, korv-lienh haic mbuo yietc zungv Iu-Mienh, korv-lienh haic mbuo Iu-Mienh yiem ziex norm guoqv faatv nzaanx nyei yiem. Mbuo mv maaih mbuo ganh nyei deic-bung, mv baac mbuo bangc Janx yiem hnangv. Dongh naaiv se gorngv mbuo ginv duqv horpc mbuo nyei lingh wuonh, mbuo nyei wuonh mbaeqv ziouc haih mingh taux tin-dorngh. Mbuo haih mingh yiem taux dongh wuov njien-youh nyei dorngx, lomh nzoih gapv zunv nyei wuov njien-youh orn-lorqc nyei. Mv oix bun mbuo yietc laanh mienh zinc, mv oix bun mbuo yietc laanh Iu-Mienh piatv taux tin-dorngh nyei guoqv. Hnangv naaic se daaih oix zuqc kuinx mbuo, oix zuqc gorngv zaqc nyei mbuox mbuo, liuz bun mbuo hnamv taux nqa'haav hingv meih za'gengh oix duqv njien-youh baengh orn, oix duqv yiem kuh yiem nyei dorngx. Mv zuqc maaih mienh fungx, mv baac maaih mienh daaih zipv meih nyei wuov. Njien-youh nyei mingh, baaux jienv nzung mingh, dongh norm dorngx njien-youh nyei guoqv naaiv zuov jienv meih nyei. Meih oix zuqc yiem naaiv seix zaangc ginv. Se gorngv ziangh seix meih mv ginv mingh taux wuov, mbuo se mv zeiz ginv nyei ziangh hoc aqv. Norm ziangh hoc se benx wuov mbuo oix zuqc mingh yiem nyei ziangh hoc aqv. Benx dongh wuov oix mv oix mv baac oix zuqc hnangv nor nyungc wuov. Mienh muoz-doic, za'gengh oix bun mbuo piatv nyei aqv. Gengh haih gorngv taux haih korv-lienh yaac haih hnyouv mun oc. Mbuo Iu-Mienh camv nyei dongh wuov mv gaengh duqv njoux, mv gaengh hiuv duqv zien leiz. Hnangv naaic tov Ziouv bun meih mbuo maaih hnyouv koi nqoi daaih, weic bun mbuo haih lomh nzoih hoqc, bun mbuo lomh nzoih hiuv, liuz bun mbuo lomh nzoih ginv dongh wuov longx jiex nyungc-nyungc wuov, weic mbuo nqa'haav hingv lomh nzoih haih yietc zungv mingh siouc taux baengh orn nyei jauv oc. Mienh muoz-doic, ih hnoi tov Ziouv ceix fuqv bun meih mbuo oc. Baengh orn nyei yiem. Diex hnoi mbuo aengx buangh jiex. laanh hnyouv, dongh mbuo buangh zuqc nyei. Maiv haih fungc zoux, buangh nyei buangh liuz jiex daaih. Maiv gaengh zaih maanc, goiv hnyouv daaih zoux kuv sic. Buangh nyei yietc zungv jiex nzengc, yiem naaiv mingh mbuo maiv orn-lorqc. Mbuo gunv bungx hnyouv bun mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Ninh maiv guangc mbuo, haih benx kuv hnangv nyei dorngx. Ziouv nyei baengh orn oix nziex jienv mbuo nyei maengc. Yiem naaiv jiex mingh wuov douh, maiv duih bouc sienx wuonv jienv mingh. Dungx ndortv hnyouv, dongh mbuo buangh zuqc nyei. Maiv haih fungc zoux, buangh nyei buangh liuz jiex daaih. Maiv gaengh zaih maanc, goiv hnyouv daaih zoux kuv sic. Buangh nyei yietc zungv jiex nzengc, yiem naaiv mingh mbuo maiv orn-lorqc. Mbuo gunv bungx hnyouv bun mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Ninh maiv guangc mbuo, haih benx kuv hnangv nyei dorngx. Ziouv nyei baengh orn oix nziex jienv mbuo nyei maengc. Yiem naaiv jiex mingh wuov douh, maiv duih bouc sienx wuonv jienv mingh. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.